Kestion later ek valer lamer. Nou resours ekonomik, li later ek lamer. E sa, li bizin sou kontrol tou dimoun. E tou dimoun ena enn rol pou kontribie ladan, atraver nou travay. Samem nou trwaziem larises. Me zordi, ki nou trouve? Zordi, nou trouve ki tablisman ena enn monopol lor later, kot li swa gard kann, swa mont vila delix. Nou trouve ki bato lapes depi Lespagne, Lafrans, Kore, fer piyaz losean Moris. E nou trouve ki lamwatie dimoun dan klas travayer finn fatige rod travay. Alor, finn tom dan enn somaz invizib. Later. Gran mazorite arpan later agrikol ankor ena kann lor la. Mem si pri disik telman ba ki gouvernman pe sibvansionn tablisman ek planter kann. Tou dimoun kone kann pena lavenir. Dayer, kann pe apovri later e pe fer sa alapert. Anplwaye tablisman finn sorti 50 000, finn vinn 3 a 4 000 dan lespas 15 a 20 an. Moulin Medine fek ferme. Res zis trwa moulin. Telman kann pena lavenir ki tablisman ek kapitalis imobilie pe pran bon later agrikol, pe plank vila delix pou miliarder, PDS, IRS, RES, terin golf lor later la. Vann li ar miliarder lor marse internasional. Alor, pe pran bon later agrikol, pe bayante, pe betone, pe fer larwinn ekolozik. E tou gouvernman, Jugnauth, Ramgoolam, Duval, Bérenger, pe donn zot fasilite pou fer sa. Kan ti kapav servi later pou kre anplway stab par milie, pou prezerv lanvironnman, pou lozman, pou sekirite alimanter, pou ogmant deviz par export prodwi alimanter. Anplis, later so pri finn telman monte ki li finn vinn preske inposib pou dimoun ordiner aste later pou mont lakaz pou reste. Sel plas kot ena prodiksion alimanter avanse, se Rodrig. Li bizin an avangard dan sa prosesis devlop lagrikiltir ek prezervasion alimanter kouma enn lindistri o nivo repiblik an antie. Lamer. Bato lapes depi Lespagne, Lafrans, Kore ek Lasinn pe fer piyaz dan lamer Repiblik Moris. Nou ena bann peser o gro isi, boukou peser o gro nou ena isi. Me gouvernman, li donn enn bann permi, Zapone, Taiwan, bann la, zot pa pe lapes lor gran lamer, zot pe lapes anba nou la, kot ti peser lapes la, lor sa bann rado ki bann la mete la. Zot vini lor tamarin, depi ler nou trouve lor tamarin, nou trouv zot deor. Kat, sink bato, tout kleraz avek zot, ki ou kone ki pe fer, ki lapes ki nou pe lapes. E gouvernman Moris pa finn asir enn lindistri lapes ki soutenab, ki swegn lamer, nou resours natirel. Travayer. Pourtan, lamwatie dimoun Repiblik Moris nepli dan marse travay. Telman ena somaz, dimoun finn fatige rod travay, zot nepli tom dan sif san anplwa, akoz zot finn sipozeman retir zot dan marse travay. Mem MCB Focus pe deplor sa fe la. Lalit, li sel parti ki finn amenn kanpagn politik pou ki tou dimoun ansam, nou ena kontrol demokratik lor manier servi later ek lamer. Nou finn fer sa pre 40 an. Nou dir, bizin aret sibvansionn kann, aret sibvansionn sekter imobilie. Bizin osi aret piyaz lamer otour Repiblik Moris. Bizin aret kit dimoun dan somaz. Lor sa baz la, setadir ki manier servi later pei, nou pe dimann ou vot. Dan dernie 5 an, Nou finn amenn kanpagn o nivo nasional. 2016, kolok lor danze stratezi Smart City, swivi par kanpagn reynion partou dan pei, ek trak o nivo nasional, ek lafis, Smart Cities dan ki lintere, pou expoz sa danze la. 2017, konferans de pres pou denons lanpler menas destriksion later par politik bayant later, kot nou finn prezant nou mapping, ki montre lakantite PDS, IRS, RES, Smart City, terin golf, lotel, ki pe akapar later ki ti kapav servi pou prodiksion. 2016-2017, mobilizasion ansam avek abitan kont proze imobilie ki pe menas pou deloz zot depi landrwa kot zot reste, kouma dan Baie du Cap, Mahebourg ek lor lakot les. 2017, mobilizasion ansam avek peser lakot lwes ek les kont politik pou eliminn peser artizanal. Se sa travay la ki finn donn nesans sart peser. Ou kapav lir sa sart la lor nou website, si ou rod kot li dir search ek tip Fishermen's Charter. 2017-2019, mobilizasion ansam avek abitan lakaz lamiant dan enn sinkantenn site EDC kat kwin Moris, pou dir gouvernman ranplas lakaz lamiant, mont lakaz lwe pou dimoun san lakaz, olie sibvansionn vila miliarder ek tablisman SOCAN. Sa finn kilminn dan de gran manifestasion dan Port-Louis an 2018 e enn seri aksion protestasion kot biro CAB dan lenor, les, lwes, lesid e Vacoas Fort-Royal. An 2005, nou ti inisie, ansam avek nef organizasion sosial ek sindikal, Sart pou sekirite alimanter. Ou kapav lir sa sart la lor nou website si ou klik kot li dir search ek tip Food Security Charter. Lefe nou revandikasion. Nou revandikasion, li ena plizier lefe ki dekoul depi so vize mem. Li viz kreasion danplwa, li viz sekirite alimanter, li viz enn form devlopman ekonomik ki ekolozik. Li viz amorti problem deviz. E li pou fer tousala. Dan lespas 7 an, tou propriyeter kann bizin reorganiz zot terin pou ranplas plantasion kann par plantasion prodwi alimanter bio antreligne. Anmemtan, tou tablisman bizin fini koumans konstrir premie faz lizinn pou prezerv, transform premie rekolt ki gagne, pou ki prodwi dan enn form pou exporte e pou distribie lor marse lokal. Sa pou kre lanplwa stab par milie dan karo, lizinn, transportasion, stokaz, agrosians, marketing. Refer li ilegal pou konverti later agrikol, fer li vinn later imobilie, pou ki aret bayant later olie servi li pou prodiksion. Aret vann later lor marse internasional. Bizin aret tou nouvo proze PDS, lotel, terin golf. Dilo, laplaz, bor larivier, montagn, bizin res dibien piblik, zame privatize. Investisman masif dan kreasion enn gran laflot navir dan sa 2.3 milion kilomet kare lamer, inklir lamer otour Chagos, pou devlopman lindistri prodwi lamer dan enn fason ki respekte ekolozi. Aret monopol lotel, vila delix, lor lagon ek lamer pre. Peser ek abitan lakot bizin ena plis kontrol demokratik lor lakot ek lagon.